Tormenta y huracán en México. Adrián, el primer huracán de la temporada del Océano Pacífico, se aleja paulatinamente de las costas mexicanas, dejando lluvias muy fuertes en los estados del occidente del país. Aunado a eso, se prevé que la tormenta tropical Beatriz evolucione a huracán en próximas horas frente a las costas de Michoacán. Disturbios en Francia dejan policías heridos y jóvenes detenidos. Se cumplió la tercera noche de disturbios en Francia tras la muerte de un joven por un disparo de la policía cuando trataba de huir de un control vehicular. Autoridades informaron que al menos 875 personas han sido detenidas, la mayoría de las cuales tienen entre 14 y 18 años de edad. Asimismo, 249 policías y gendarmes han resultado heridos. Si quieres leer las notas completas, visita nuestro portal elciudadano.com.